değil, onlarca hastalığın belirtilerinden birisidir. Öksürme sebebiniz astım, alerji gibi hastalıklar olabilir. Her ihtimale karşı uzman bir doktora başvurunuz. Gıcık haline gelen öksürüğü geçirmek için bu doğal karışımlardan faydalanabilirsiniz. 1. Karabiber çayı. Karabiber dolaşımı ve balgam akışını hareketlendirir. Bal katıldığında ise öksürüğü tamamen yatıştırır. Bu karışım doğal bir antibiyotik niteliği taşır. Karabiber çayın hazırlanışı. Bir çay kaşığı taze çekilmiş karabiber, 2 yemek kaşığı bal ile bir fincanla karıştırılır. Üzerine kaynar su dökülür. 15 dakika kadar demlendikten sonra süzülür ve içmeye hazır hale gelir. Balgamlı hale gelen öksürüğü geçirmek için karabiber çayını deneyebilirsiniz. 2. Kekik bal. Üst solunum yolu enfeksiyonlarına, bronşit gibi hastalıklara çok iyi gelir. Bu hastalıklar öksürük yapan hastalıklar olduğu için öksürüğü geçirmek için kekik kullanılır. Kekik yaprağı ispatlanmış bir öksürük ilacıdır. İçine bal katılmış kekik çayı daha da faydalıdır. 3. Limon, karabiber ve tuz. Bir limonu 4'e bölün. Böldüğünüz parçalardan birinin üzerine karabiber ve tuz atın. İyileşmenin hızlanması için limonu yiyin. C vitaminiyle bağışıklığınız güçlenirken nefes alışınız da rahatlar. Öksürük için ideal bir yiyecektir. 4. Ilık süt, bal. Bal katarak içeceğiniz ılık süt öksürüğünüzü alır ve boğazınızı tamamen rahatlatır. Boğazınızdaki gıcığı ve öksürüğün gelmesini engeller. 5. Badem, portakal suyu. Bademleri rondo yardımıyla parçalayın. Birkaç çay kaşığı parçalanmış bademi bir fincan portakal suyuyla karıştırın. Öksürüğünüze çok iyi gelecek ve faydalıdır. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Hadi herkese görüşmek dileğiyle.